Kơ jih jang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free. Msĕ snăn, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn, hruê anai, drei ƀuh jih jang bruă kơnuk kơna Yuăn klin ngă, si ngă, ih ƀuh dơ̆ng snăn. Snăn, msĕ si Phạm Ngọc Việt anai, khua prŏng ñu dôk mbĭt hŏng Amêrik, snăn hruê 22 mlan 6 thŭn 2023. Ñu plĕ hră ti Quốc hội Mỹ hŏng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Mil mơ̆ng anăn yơh, mil sil mơ̆ng anăn yơh. Jing ñu plĕ hră, ñu lač klei mtuh phao ti ala dăp kơngư čư̆ čhiăng. Drei ƀuh leh, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Kơ jih klei anăn, hơdră êlan kơnuk kơna Yuăn klin, čang tuh kơ Amêrik, čang tuh kơ anak Đêga čư̆ čhiăng, djŏ mơ̆. Ƀiădah si ngă, hlăm anăn Amêrik, amâo mâo tŭ ôh, amâo djŏ ôh lač pirat. Si ƀuh klei anăn, hruê anai. Snăn drei ƀuh klei snei. Msĕ si drei ƀuh anăn, Bộ Ngoại giao Nguyễn Thị Thu Hằng hă? Phạm Thị Thu Hằng. Phạm Thị Thu Hằng anăn. Ñu lač, či ñu lač. Mi kơ mă yơh klei soh ñu, kyua dah ñu vi phạm tôn giáo, vi phạm nhân quyền. Ƀiădah ñu lač anăn, bác bỏ. Či ñu lač, bác bỏ, không, mơnuih bằng chứng ñu lač không minh bạch. Lač či ñu lač. Thiếu minh bạch, thiếu chính xác, dŏ leh. Thiếu nhất quán. Snăn mơ̆n anai, Mi čang klă mơh klei tơdah ñu lač anak Đê ƀuh tŏ anak Đê drei là khủng bố. Drei Mi čang bằng chứng hăn hoi, msĕ si anăn động cơ Yuăn pia. Djŏ leh. Động cơ, mơ̆ng ñu động cơ mă truh mâo klei anăn bi mtuh anăn. Mtuh, mnah djiê mnuih. Djiê mnuih. Anăn tui hlue klei Yuăn ñu pia anăn tức nước vỡ bờ. Anăn drei Đê drei ka thâo săng ôh klei tức nước vỡ bờ. Msĕ si drei ƀuh klei anăn jing lăn drei. Mơ̆ng aduôn ai mê drei mơ̆ng đưm dih. Ai đưm dih leh. Ƀiădah ñu mrâo nao thŭn 1975 hruê 35 pă đôč. Jing lăn ñu yơh. Ñu lăn ñu yơh. Mă jih yơh. Snăn ka jih ôh anôk anăn. Anai hĭn lŏ. Phung ƀuôn sang ñu ăt mă mă lăn drei. Msĕ si mơ̆ng trung ương truh địa phương. Si ngă trung ương, trung ương ñu mtrŭn hdră. Msĕ si drei ƀuh ti anôk Dak Lak, ti dua anôk, xã Ea Tiêu hŏng xã Ea Ktur anăn. Ñu lač anăn giải phóng mặt bằng. Drei ăt lĕ lĕ tơ anăn mơh. Mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu anai dŭm 39 kilômet. Hlăm anăn dŭm diện tích lăn anak Đêga drei. Thiệt, ñu pia thiệt hại. Leh anăn si ngă. Ka ôh. Leh anăn ƀuôn sang ñu lŏ plư mplač tĕč mdar mă. Ñu mâo tay trong tay ngoài. Mă sổ đỏ drei, mă lăn drei bi jah. Ih dih, ñu mâo pô ký, mâo pô ngă sổ đỏ ñu lač mâo lăn ñu yơh. Hợp pháp yơh. Ƀiădah si ngă. Mâo hoàn toàn. Tìm nguồn gốc lăn anak Đêga drei. Drei pô phŭn. Ñu pô mâo hrei đôč. Anai hĭn ñu tuh lu hĭn. Drei yap dih anăn ñu chiếm drei là 70%, drei dŏ 30% đôč. Snăn yơh. Klei anai anăn jing ayŏng adei mâo ai tiê. Jing mâo klei bi kdơ̆ng. Hŏng ñu, si ngă, jing nhân quyền nao leh, tôn giáo nao leh, kĭn dưi mơh, kĭn mâo pô mgang mơh, anăn truh klei kơ phao ktuang anai. Anăn ñu pia động cơ, kâo mĭn động cơ mơ̆ng anăn yơh. Anăn brơi mdih mdih kâo đăng ih ƀuh yơh, dih čuk, êlan dŏ ñu pia anăn giải phóng mặt bằng. Leh anăn êlan, kilômet ñu. Ƀuh yơh, kâo anăn kâo lač động cơ ñu anai. Si ngă, drei ƀuh. Ñu yap drei hlŭn. Ñu yap drei mnuih mă bruă čĭk kuai kơ ñu. Ƀiădah ñu lač ñu chính phủ của nhân dân. Ƀiădah chính phủ nhân dân ñu tạo điều kiện cho nhân dân để công ăn việc làm. Nhưng mà ƀiădah ƀu mâo ôh. Snăn anai, ñu mă người dân ñu pia anai tức nước vỡ bờ. Snăn lah. Yơh leh. Snăn ñu pia tŏ động cơ thúc đẩy kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei krĕng ñu hruê 11 mlan 6. Yơh leh. Thŭn 2023. Yơh leh. Sĕ leh kơ nuai. Mă lăn drei bi mjing kơ lăn ñu. Yơh leh. Mă drei mnuih pô lăn bi mjing kơ hlŭn. Yơh leh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn msĕ si mă drei jing pô djŏ anai bi mjing kơ soh. Yơh leh. Thậm chí wăt Amêrik ñu bi msoh, ƀuh yơh. Yơh leh. Ya ngă ñu bi msoh Amêrik kâo dám lač snăn. Jing ñu lač. Gŭ anai dơ̆ng mơ̆ng lãnh đạo dơ̆ng mơ̆ng Hoa Kỳ. Yơh leh. Đến Đắk Lắk leh cài một cái vụ nổ. Ih ƀuh yơh. Dưới sự chỉ đạo dơ̆ng mơ̆ng mnuih mơ̆ng čar Mi ñu lač, ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih klei ñu hưn anăn ti bằng chứng cơ sở pháp lý mâo mâo ôh. Leh anăn si ngă drei ƀuh. Kơ arăng dŏ msĕ si Phạm Ngọc Việt lač, leh anăn Thu Hằng blŭ, Mi bác bỏ jih, arăng mâo tŭ ôh, arăng mâo ư ôh. Yua mâo mâo bằng chứng ôh, msĕ si ñu lač anăn. Mi lač ih ngă jhat kơ phung đăo, ih krư̆ phung đăo, ih bi mdjiê phung đăo, năm čô mục sư, thŭn 2020. Si ñu lač, Phạm Thu Hằng lač. Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, yơh mơ̆. Bác bỏ ñu lač. Ñu bác bỏ jih, jih jang klei anăn hruê anai msĕ mơh. Kơnhal tuč brơi diih thâo, găp ni jơpul. Mâo mâo djŏ khủng bố ôh. Ya ngă kâo dám lač snăn diih ƀuh. Ayŏng adơi drơi, mĭt wa khua mduôn, ayŏng amai adơi drơi, amuôn adơi drơi. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, pap snăk, ênguôt snăk. Ơ khua pô mtô, pô mtô, khua sang yang, kâo diih pioh mông kơ hmei anai hmei nao yơh. Si ngă ñu laĭ snăn čang Aê Diê dôk mbĭt, kiă kriê diñu. Diñu ƀu djŏ phung khủng bố ôh. Ñu laĭ hmei leh anăn ơ phung khua pô mtô, leh ơ phung ala čar rŏng lăn. Hmei nao yơh, hmei amâo mâo lŏ dưi tŭ kơ klei Yuăn klin tŭ juă. Hmei amâo mâo lŏ dưi tŭ kơ klei Yuăn krư̆ đăl bi mdjiê hmei sui leh. Anai hmei nao yơh brei diih dlăng. Msĕ snăn, ih ƀuh, djŏ mơ̆. Tui si kâo ƀuh anăn, anăn lĕ Yuăn pia đó là một bằng chứng. Bằng chứng rõ ràng. Bằng chứng ñu pia anăn, mâo dưi ư ăn ôh, Yuăn pia không chịu được nữa. Đó. Msĕ si ñu tung ra video anăn công khai. Bây giờ lâu ñu anăn ñu quay ƀuh. Đó là bằng chứng ñu pia là tơlơi ghép tội msĕ si khủng bố ñu ƀu djŏ ôh. Tơlơi khủng bố anăn ñu mâo lač ôh. Ñu âm thầm ñu pia anăn nao pir pô mtô. Yơh leh. Khủng bố lĕ ñu mdăp ñu dih, ñu tlŏm ƀô̆ huĭ răk krăl. Leh khủng bố lĕ ñu kăn công khai leh, leh khủng bố lĕ mơ̆ djŏ tơ anăn ñu nao mdjiê. Anôk arăng siam jăk. Leh kăn djŏ ti Dak Lak ti Hà Nội dih ñu dih, ti Sài Gòn dih, anôk arăng siam, anôk ñu pia dŏ arăng msĕ si dŏ nền văn minh arăng. Anôk mah prăk arăng, anôk drŏng sah arăng drơi ƀuh msĕ si ti čar Mi ƀuh yơh. Lầu Năm Góc ñu tŭt anôk dŏ an ninh anăn. Leh tòa tháp đôi anôk prăk mah arăng ngoại giao lưu, giao lưu ngă dŏ ngân hàng thế giới. Ñu mơnuih jih djiê jih ƀơi anăn. Jih jang kơnơ̆ng Việt Nam yơh mâo djiê ôh. Ƀiădah arăng nghi ngờ mơ̆ Việt Nam, si ngă mâo djiê mông anăn jih jang arăng wĭt dôk pơ sang ñu ƀu dôk ôh, arăng thâo leh. Kur djiê mơ̆. Anh Quốc truh kơ 400 čô djiê. Snăn arăng ƀuh jih jang klei anăn. Anăn ñu pia khủng bố, ƀing anăn mâo djŏ ôh, yang ngă bằng chứng rõ ràng ñu mdah ñu mâo djŏ khủng bố ôh. Leh anăn Amrik hruê anei kăn tŭ ư lei, mâo djŏ khủng bố mơ̆ Amrik lač, djŏ mơ̆. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn hruê anei. Hlei pô khủng bố, mra drei thâo, dôk ƀiă hruê. Msĕ snăn kơ mnuih pul. Yang ngă. Jih jang klei anei, klei Yuăn klin ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng drei mâo lŏ dưi tŭ, mâo lŏ dưi gưt, mjing drei kơ hlŭn. Ngă sang čŭk hĕ sang, đăo Aê Diê mă krư̆ hĕ, djŏ mơ̆ dih. Snăn kâo čang lăp ƀiă anôk klei kơ khủng bố anei. Msĕ si kâo ƀuh hlăm čar Mi ngày 11 tháng 9 năm 2011 djŏ mơ̆. Năm 2001. Ñu tự sát ñu pô. Anei không mâo tự sát ôh. Djŏ mơ̆. Leh anăn ñu chịu arăng truy bắt ñu tiêm nah ñu anăn ñu chịu ñu ƀar djŏ pơphao anei. Ñu chịu anei arăng mă ñu djă, arăng mă ñu ba ƀu huyện ƀu xã anei hĭn krư̆ djŏ mơ̆. Anei snăn drei ƀuh anăn klei anăn. Drei dôk ti ala čar Việt Nam, hmư̆ hơnah klei blŭ kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam. Ñu klei djŏ ñu đôč ñu mă. Ƀiădah drei mă klei anăn brei jih jang ƀuôn sang, jih jang lăn čar anăn đánh giá kết luận. Ƀuh yơh. Drei ƀuh yơh, drei thâo yơh. Drei thâo yơh. Hlei khủng bố, hlei mâo djŏ khủng bố. Bi tơdah khủng bố, si ngă Mi ñu dŏng. Ih ƀuh yơh. Chứng tỏ drei mâo djŏ khủng bố ôh. Msĕ kâo lač kơ nuê. Tơdah khủng bố lĕ, drei nao mnah ñu djŏ ti anei ôh, mnah ti Dak Lak anei ôh, nao mnah ti Sài Gòn dih ñu djŏ. Ti Hà Nội dih, anăn arăng chứng minh klă khủng bố yơh. Leh khủng bố kăn thâo bĭt phŭn lei ñu dih. Ñu mâo brei arăng mă hdĭp msĕ si phung anei ôh. Phung anei lĕ jing ñu čang lač ñu mâo djŏ khủng bố ôh. Ih mă ñu. Leh ih hưn mdah ti ala čar rŏng lăn čang arăng thâo. Leh ih mdjiê ñu. Ăt ñu thâo ñu arăng mdjiê, ƀiădah ñu mâo huĭ ôh, yang ngă klei ih tŭ juă, ih ƀuh yơh. Snăn ñu pia mâo djŏ khủng bố ôh, drei ƀuh. Anăn Mi ñu kăn lač khủng bố lei. Snăn jih jang klei anăn, drei kăp dlăng ti anăp anei. Yang ngă, Amrik ñu lač leh mâo djŏ khủng bố ôh, msĕ snăn kơ mnuih pul. Jih klei anăn. Knŭk kna klin khủng bố, knŭk kna klin jhat ƀai. Hrei mă hĕ lăn drei bi kơnhưh hĕ lăn jih mliêt lăn drei jing lăn Yuăn, djŏ mơ̆. Pưk sang drei jing pưk sang Yuăn. Drei pô lăn mâo mâo lăn, pô ala mâo ala ôh, snăn drei hdĭp knap snăk. Ñu lač xã hội dân chủ công bằng văn minh, mâo djŏ ôh, mâo ƀuh văn minh, mâo ƀuh công bằng ôh, anak Êđê drei. Brư̆ hruê, brư̆ knap, brư̆ hruê, brư̆ mñai msĕ lač kơ nuê. Phŭn dô anak Êđê drei 90% ti lăn dap kơ ngư čư̆ čhiăng. Yuăn chỉ có 10% đôč, 20% đôč, 30% lui dih yơh. Ƀiădah hruê anei Yuăn truh kơ 70%, chiếm 70%, anak Êđê 30%, ti anôk nao. Mâo lŏ thâo ôh, anăn jih jang klei anăn. Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai hruê anei. Tức nước vỡ bờ, không có lửa tại sao có khói, drei phân tích anăn drei ƀuh yơh. Hruê anei, Yuăn klin, snăn ñu jing phung khủng bố, ƀiă dôk ƀiă hruê, brei găp mnuih jơpul kăp dlăng, yang ngă, arăng dôk bi mgăl kđi. Tlâo tĭng, mrô sa anak Đêga čư̆ čhiăng Yuăn tŭ juă, mrô dua Amrik, mrô tlâo hŏng Yuăn klin, snăn drei thâo găp mnuih jơpul. Snăn drei. Snăn drei ƀuh leh klei hmei čang ba Yuăn drei bình luận, phân tích kơ klei anei anăn thêm thê. Tơlơi phân tích anai, tơlơi truh tơ Dak Lak. Yua dah tơlơi truh anai jing krăp pia anŭn chấn động. Djŏp anŏ yơh brơi thâo. Yua dah sĭt ngă tơlơi chấn động thâo. Yua dah ka tơm ƀuh hmâo ôh tơlơi anai. Mơ̆ng pia thŭn 1975 truh anai. Anŭn či čang, tŭn ai drơi, amĭ ama drơi, rơnŭk anŭn rơpia anŭn blah ngă mă lŏn ala drơi sa phung kơnuk kơna cộng sản. Mơ̆ tui mơ̆ song ƀu kơdơ̆ng ôh. Anŭn sĕ si rơnŭk anŭn sĕ pia rơpia anŭn kŏ mjing, sĕ si khan ling FULRO. Laih anŭn ñu tiŏ mjing mơ̆. Tiŏ mjing anai FULRO čih laih mơ̆ hmâo FULRO ôh. Ƀiădah tiŏ mjing sĕ si kơ laĭ tơ̆n ai hĭn, čar arăng dih kŏ mjing khan ling. Laih anŭn kiă kriê lŏn ia ƀôn sang mă bruă anai dih. Ƀiădah anai hĭn čơngă čăm ƀôn sang, mjing ƀôn sang, tlĕ dăp ƀôn sang. Ñu pia chính phủ anai, chính phủ anai pia anŭn chính phủ cướp đất, cướp ñu pia tlĕ dăp, phung kŏ tlĕ dăp. Mơ̆ djŏ sĕ si anŭn mjing ôh. Tơ ñu pia anŭn, ñu pia chính phủ nhân dân. Ih ƀuh yơh, ih lăng yơh. Anăk đe năm tỉnh Tây Nguyên drơi, đơ phung anăk đe drơi mơ̆ mă. Kơnuk kơna ru. Anŏ ñu pia giải trí, ƀu hmâo ôh. Ñu mơ̆n công viên giải trí ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng anŏ Yuan ñu đôč, hmâo anŏ công viên giải trí. Laih anŭn sa ƀu dua, chứng tỏ, kâo čang brơi ƀuh, ayŏng adơi ƀuh lĕ. Ƀuôn Ama Thuột. Anăn anŭn sĭt ngă, anăn Yuan hă, anăn đe hă? Anăn đe, anăn ƀuôn Ama Thuột. Anai, drơi ƀuh rõ ràng. Ñu pia anăn ƀuôn drơi, anăn drơi. Anai ñu pia Ban Mê. Ban Mê. Čih Ban Mê dơ̆ng. Anai, ƀuôn Mê Thuột, ƀuôn Ama Thuột kơ tê. Anai ñu čih Ban Mê. Ƀuôn heo lĕ ƀu plĕč lĕ. Plĕč lĕ, ƀu mă. Kâo ƀuh kâo nao mơ̆ng dih anŭn, kâo nao 2016 anŭn. Kâo nao ƀơi anŭn kâo ƀuh lan, đơ lan anŭn, lan anăn đe, đe sơăi kâo ƀuh. Lan ƀuôn anai, ƀuôn đe mơ̆ ƀuôn dŏ ayŏng adơi ama anŭn anai. Ñu hrơi ƀơi anai anŭn. Mă bim hă, bim, min hă. Tơlơi đe sơăi kâo ƀuh anŭn, lan anai đe, lan dih đe. Ƀiădah anai sĭt ngă, jing lan Yuan. Anŭn kâo laĭ Yuan yơh ñu čang tơ̆ juă ngă sat čang mjing Đêga drơi. Anăk Đêga drơi. Mă bruă ñu pia anŭn mâo trình độ văn hóa, ƀiădah ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Tơdŏng kơ Yuan mơ̆n. Anŭn kâo mĭn ti anăp ƀuôn sang ñu đảng, ñu lĕ pia anŭn tự hào, có trình độ văn hóa, ñu pia anŭn mâo hrăm hrăm ar. Ƀiădah ti anăp kơnuk kơna cộng sản anŭn, chả là cái gì hết. Yơh lĕ mơ̆ mâo bruă. Chả là cái gì hết. Ka djai ôh, Yuan ba bông sĕ lĕ ƀu liu anai gơ̆. Snăn ai phung sâo prăk Yuan gơ̆ anŭn, drơi lĕ brơi ƀai anŭn. Ƀu ƀai tŏ anŭn drơi ƀuh anŭn. Kơnuk kơna Amrik arăng mâo lač drơi khủng bố djŏ dih. Ya ngă, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn. Hơdră anai, bruă anai, sĕ ih lač kơ nuai. Đưm dih ka tŭm ƀuh ôh, ih hlâo ka tŭm hmâo ôh, hrơi anai ñu hmâo. Ya ngă, jih hơnơ̆ng tơlơi jăk laih, drơi dŏ tui bap čung hŏng Yuan klin djŏ mă. Mrô sa, khul tlâo ñu lŏ čưm rŭng. Thŭn 2001, hrơi 3 mlan 2, 2001. Sĭt ngă tơlơi rŭng anŭn. Ih kâo drơi ƀuh yơh. Drơi thâo yơh. Drơi čang kơ kơnuk kơna Yuan klin. Brơi tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Laih anŭn, ba wĭt lŏn dŭn kơ nuai đưm laih anŭn. Bi mpŭ kơ mơnuih pô lŏn ƀiădah Yuan klin amâo tŭ ư ôh. Sĕ snăn. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Hrơi anai, ñu ƀuh yơh, sĕ snăn. Snăn, tơ anai mông jih laih, hlâo mơjih mơdai, dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu, kăp đing mơ̆ Đêga News. Snăn. Hai.